آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال surat 19 19. Wahai hamba, kamu bukan diciptakan untuk kekal dan bersenang lenang serta bergembira ria di permukaan bumi. Maka ubahlah apa-apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu menjadi keredaannya. Engkau telah menerima perintah untuk taat kepada Allah dengan ucapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maksudnya tiada Tuhan, yakni yang berhak untuk disembah melainkan Allah. Muhammad adalah pesuruh Allah. Bagaimanapun ucapan ini belum memberi erti apa-apa bagimu sebelum kamu melengkapinya dengan hal-hal lain. Iman adalah ucapan dan tindakan yang tidak akan diterima dan tidak bermanfaat bagimu jika engkau gandingkan ia dengan kemaksiatan, kesalahan, dan menentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Lapik tu jadah tu buat lapik. Cucu kami anak menakan ke cucu lah, lupa lah. Tak susu cak anak menakan. Iman adalah ucapan dan tindakan yang tidak akan diterima dan tidak bermanfaat bagimu jika engkau gandingkan ia dengan kemaksiatan, kesalahan, dan menentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Malahan kamu sentiasa melakukan hal seperti itu, meninggalkan salat, puasa, tidak membayar zakat, dan meninggalkan amal kebajikan. Jika demikian, manakah manfaat syahadatain atau pengakuan yang sudah engkau ikrarkan itu? Apabila kamu sudah mengucapkan La ilaha illallah, bermakna kamu telah mengaku. Ditanyakan lagi, wahai orang yang mengucap, apakah kamu mempunyai bukti? Kalau ada, apakah buktinya? Bukti pengakuan itu ialah mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangannya. Sabar terhadap ujian dan pasrah terhadap ketentuan atau takdir Allah. Inilah bukti pengakuan itu. Namun, apabila semua ini engkau lakukan,
ia juga tidak akan diterima kecuali dengan keikhlasan semata-mata kerana Allah. Tidak diterima suatu ucapan tanpa amal, dan tidak diterima amal tanpa keikhlasan dan sesuai dengan sunnah Allah Subhanahu wa taala. Beri kelapanganlah orang-orang miskin dengan sebahagian hartamu. Janganlah kamu menolak orang-orang yang meminta ketika kamu mampu memberinya sesuatu, baik banyak atau sedikit. Lakukanlah sifat suka memberi, kerana perbuatan itu amat dicintai oleh Allah. Dan bersyukurlah kepada Allah yang telah membuatmu mampu untuk memberi. Celakalah engkau jika yang meminta itu merupakan hadiah dari Allah untukmu, sedangkan kamu mampu untuk memberinya. Bagaimana kamu boleh menolak hadiah yang diberikan oleh pemberinya, sementara engkau merengek dan menangis memohon kurnianya? Apabila datang seorang peminta meminta, dan ternyata hatimu sedang keras untuk memberinya, bermakna bahawa tangis dan rengekkanmu itu tidak ikhlas kepada Allah. Bagiku, rengekkan pertama dilakukan dengan batin, lalu dengan hati, kemudian dengan anggota badan di dalam kebaikan. Jika engkau masuk kepadaku, maka masuklah kamu sementara kamu telah melepaskan ilmumu, amalmu, mulutmu, nasabmu dan pangkatmu, serta melupakan harta dan keluargamu. Berdirilah di hadapanku dengan hati yang kosong selain daripada al-haq, sehingga dia akan memberi pakaian dengan hampir kepadanya anugerah dan nikmatnya. Apabila engkau mengamalkan ini ketika masuk kepadaku, maka engkau tak ubahnya bagaikan seekor burung yang pergi pada waktu pagi dengan perut kosong dan pulang ke sarangnya pada waktu petang dengan perut kenyang. Cahaya hati adalah dari cahaya Allah. Oleh yang demikian, maka Rasulullah SAW bersabda, "Ittaqu firasatal mu'min, fa innahu yanzuru binurillahi azza wa jal." Maksudnya, takutlah engkau akan firasat orang mukmin, kerana sesungguhnya ia melihat dengan nur Allah azza wa jalla. Wahai orang fasik, takutlah kamu kepada orang mukmin, dan janganlah kamu masuk kepadanya sedangkan diri dan jiwamu berlumuran najis kemaksiatan. Kerana orang mukmin itu melihat dengan cahaya Allah akan segala sesuatu yang ada di dalam dirimu dan apa yang engkau lakukan. Okey, kita sambung pengajian kita merujuk kepada majlis kedua. Pernah kita menyatakan sinopsis majlis kedua ini adalah mursyid kita musannif dan mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala nak mengajar kita melalui kehidupan ini dengan baik, dengan betul, dengan benar, berdasarkan kepada apa yang diajarkan oleh baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dan secara umumnya telah kita sebut ada 4: syariat, tarikat, hakikat dan ma'rifat. Jadi musannif, mursyid, Maulana Mursyid mau mengajar kita terkait dengan hal yang kita sebutkan tadi. Cumanya kitab Fathur Rabbani ini dia dia terus-terus kepada
9 sifat rohaniyah. Terus-terus kepada membincangkan 9 sifat rohaniyah sebagai sesuatu yang kita perlu bawa di dalam diri kita untuk mendapat kehidupan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. 9 sifat rohaniyah yang perlu dibawa dalam kehidupan kita untuk mencapai kehidupan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi terus-terus perbincangannya begitu. Okey, sebab itu bila kita lihat saja tajuknya, ambillah bahagianmu dengan jalan zuhud. Bahagian ai bahagian hidup, bahagian dalam kehidupan, dan mengambil bahagian dalam kehidupan itu dengan jalan zuhud. Zuhud itu adalah salah satu daripada 9 sifat rohaniyah. 9 sifat rohaniyah. Okey. Jadi malam ini kita sambung pengajian kita. Kalau minggu lepas kita cuma berbincang terkait dengan ujian, gitu kan? Terkait dengan ujian, terkait dengan bagaimana sepatutnya kita, gitu kan? Bagaimana sepatutnya kita dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Boleh mai ke depan sikit apa? Mai ke depan sikit. Okey, jadi malam ni kita sambunglah. Kita tidak mau membincangkan apa yang kita bincang pada hari yang lalu kerana terkait dengan pandangan saja. Okey, malam ni kita lanjutkan. Kata musannif rahimahullah taala, wahai hamba ay wahai hamba Allah. Wahai hamba ay wahai hamba Allah. Siapa hamba Allah? Kita. Dan mutlak kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Sebagian ulama mengatakan ibadullah adalah doktrin. Bukan cakap. Bukan semata-mata percakapan. Tapi dia adalah doktrin. Ibadullah dan sebagainya yang kita sebut merupakan doktrin. Doktrin artinya sesuatu yang perlu ditanam di dalam akal kita, di dalam hati kita. Itu kita maksudkan dengan doktrin. Nah, maksudnya jelas, apabila kita mendoktrinkan yang kita ini adalah hamba Allah, kan? Nah, nanti di atas doktrin hamba Allah itu tumbuhlah amalan-amalan daripada tingkah laku kita yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan sekiranya tidak ada doktrin hamba Allah, amalan itu tumbuh juga. Dengan amalan tetap tumbuh, nama pun kehidupan. Kehidupan ada aktiviti yang membabitkan tingkah laku kita. Nah, tumbuh juga tingkah laku kita tetapi tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Faham Jul? Nah, contohnya memancing. Nah, boleh sebut memancing bah, sebab kami ini akan jadi ahli memancing. Kan? Nggak marah, ha? Okey. Jadi memancing, si A memancing, si B memancing. Jadi perbezaannya di mana? Kalau sudah dua-dua orang memancing, tidak ada perbezaan kan? Nah, tapi dari sudut kerohanian mungkin ada perbezaan. Apa perbezaan? Si A berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, si B mungkin tidak berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di situ perbezaannya. Kenapa? Karena si A ada pada rohaniahnya ataupun pada hubungannya ada sifat rohaniah yang 9. Manakala si B tidak ada pada dirinya sifat rohaniah yang 9. Nah, di situ yang membezakan kehidupan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi di sana mungkin yang kerja sama aja kerja. Yang jadi cikgu, yang jadi ustazah, jadi ustaz, yang jadi itu, jadi ini sama saja. Tapi yang membezakan adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala berteraskan kepada 9 sifat ruhaniyah yang telah kita sebutkan. Faham kan? Nah, nanti Sofia mungkin jadi ustazah. Mimi pun jadi ustazah juga. Sama saja. Sofia dengan Mimi mungkin ada perbezaan, mungkin sama. Nah, perbezaannya Sofia jadi ustazah
berserta dengan 9 sifat rohaniah berdiri teguh. Mimi jadi ustazah, tiada 9 sifat rohaniah apa? Dia jadi ustazah selebriti. Ada ustazah selebriti sekarang sudah, kan? Ustazah selebriti, ustaz selebriti, kan? Walaupun tidak tahu mau faham macam mana, kan? Misal lah, itu contoh saja. Tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun yang telah mati, ya. Nah, jadi di situ perbezaannya. Okey? Dan kita berada di dua keadaan itu. Nah, kita berada di keadaan mana? Kalau kita berada di keadaan seluruh tingkah laku kita berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, itu adalah keadaan mukmin. Nah, kalau kita berada di dalam keadaan tingkah laku kita, seluruh tingkah laku kita ada yang berhubung, ada yang tidak berhubung dengan Allah, nah itu keadaan nifaq. Itu kan? Itu keadaan nifaq ataupun keadaan fasik, gitu. Fahamkah? Nah, jadi terserah kita untuk memilih keadaan-keadaan itu. Nah, musannif kita Maulana Mursyid Abdul Qadir Jailani rahimahullah taala melalui majlis yang kedua daripada kitab Fathur Rabbani ini mengajar kita macam mana melalui satu kehidupan yang bagus, yang baik, yang menghubungkan kita dengan Allah SWT, berteraskan kepada 9 sifat ruhaniyah. Nah, itu. Jadi sebutannya, panggilannya di sana wahai hamba, wahai hamba Allah. Nah, hamba Allah itu adalah doktrin. Antaranya yang mengemukakan ini adalah siapa? Antara ulama Azhari, Syekh Ibrahim Laqani rahimahullah ta'ala, berbincang di dalam kitab apa nama kitabnya sih yang kita tangguh? Jauharah Tauhid, kan? Dalam kitab Jauharah Tauhid, nah, beliau mengatakan bahawa wahai hamba, doktrin yang sebenar adalah hamba kehambaan. Itu adalah doktrin. Nah, sebab itu anak-anak kecil-kecil ini kita kena doktrin siap. Kita hamba Allah, kita hamba Allah, kita hamba Allah. Dia macam itu. Satu sisi. Kan? Jangan kita doktrin nanti kau mau kerja apa? Kau mau makan apa? Kalau kau tidak pandai sains, kau mau bekerja apa? Kau tidak pandai matematik, kau mau kerja apa? Nah, itu yang didoktrinkan. Nah, akhirnya semua fokus kepada matematik, fokus kepada sains, nah, lupa dia hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang terjadi. Kan? Okey. Jadi wahai hamba Allah, kamu bukan diciptakan untuk kekal. Nah, itu pertama-tamanya, kita bukan diciptakan oleh Allah untuk kekal. Adapun dalil tidak kekal itu sama ada aklinya maupun naklinya jelas. Kalau naklinya, kullu nafsin za'iqatul maut. Nah, menggerunkan sudah, kan? Itu dalil naklinya, dalil Al-Quran. Kullu nafsin za'iqatul maut. Nah, setiap yang bernyawa itu akan menemui mati, akan merasai mati. Sebagai dalil yang menunjukkan tidak kekal. Nah, dalil aklinya, hampir setiap hari sama ada kita lihat ataupun kita dengar orang yang mati. Ya kan? Hampir setiap hari. Nah, mungkin kita melihat sendiri orang mati. Dan mungkin kita dengar orang mati. Nah, itu sebahagian daripada dalil akli yang menunjukkan bahawa hidup ini tidak kekal, atau kita manusia ini tidak kekal. Ya kan? Sebab itu Nabi SAW bilang dalam hadis, cukuplah kematian itu menyedarkanmu. Pun begitu orang tidak sedar, mati hari-hari dia lihat. Bahkan sekat hari-hari dia lihat orang mati, bahkan dia yang hantar ke kubur, dia yang turun dalam liang lahat. Nah, pulang dari kubur, pulang dari menyempurnakan jenazah, dia pun tidak solat. Macam itu juga. Okey.
Jadi kamu bukan diciptakan untuk kekal. Nah, itu sebagai pembuktiannya kita nyatakan sudah tadi. Dan selain daripada tidak diciptakan untuk kekal, kita tidak kekal. Nah, kita tidak kekal dengan arti kesedaran bila-bila masa saja kita boleh mati. Nah, itu. Kan? Kita bercakap dalam konteks sedar diri. Tidak kekal dengan maksud bila-bila saja boleh mati. Boleh kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, apapun keadaan kita, bagaimanapun keadaan kita, nah, kematian menunggu-nunggu saja kita. Sebab itu ada hadisnya menyebut bahawa, oleh riwayat sudah ya, malaikat maut sehari semalam mengintai kita dengan tujuan mengambil nyawa kita 70 kali. Sehingga tersepak kita seketul batu yang kecil yang tidak memudaratkan. Jalan-jalan tersepak batu, mungkin. Kalau tidak tersepak batu pun tersangkut duri, mungkin. Yang tidak memudaratkan. Nah, malaikat itu menghadap Allah SWT, sudah, ya Allah, bolehkah aku ambil nyawa fulan bin fulan? Ya Allah, bolehkah aku ambil nyawa Rantau? Ya Allah, bolehkah aku ambil nyawa Jul? Ya Allah, bolehkah aku ambil nyawa Mizi? Ya Allah, bolehkah aku ambil nyawa Atul? Nah, begitu malaikat. Setiap orang 70 kali. Hanya sahaja rahmat dan rahim Allah Subhanahu wa taala jangan kau ambil. Biarkan dia, mudah-mudahan dia menjadi hambaku yang baik kemudian hari. Nah, Rantau jadi hamba Allah yang baik. Dia mau mati sudah itu hari. Betul kan Rantau kan? Nah, seperti mati hidup balik saja Rantau. Siden, patah kaki. Ya kan? Nah, begitu keadaannya. 70 kali, Masya Allah. Sepatutnya kita pun ingat mati 70 kali juga kan. Nah, ini hari Walid ingat mati berapa kali? Dari pagi bangun tidur sampai malam. Tidak aku ingat mati bah ini hari. Sampai sekarang baru sebut ni, baru ku cakap ini saja. Ha? Kau ingat mati berapa kali, Lina? Kau jujur saja, kau jangan tipu Walid bah, aku nampak di dahimu tu. Ha. Nah, kau pun tidak ingat mati juga kan? Kau Fas pikir-pikir mati saja kau kan? Masya Allah, waraknya kau. Nah, di situ kita mengakui bahawa kelemahan kita kan. Sedangkan malaikat mengintai kita, kemudian minta kepada Allah Subhanahu wa taala satu hari 70 kali, dan kita satu hari ini kita cakap hari ini sekali pun kita tidak ingat mati. Masya Allah. Nah, berarti kita merasakan kita jauh dengan mati, sedangkan hakikatnya mati itulah yang paling hampir dengan kita. Jelaskah? Itu yang perlu kita ada di dalam pikiran kita, supaya kita tidak sombong dengan Allah Subhanahu wa taala. Kesombongan manusia wujud bila hilangnya rasa dan perasaan terhadap kematian. Nah, sebab itu Nabi bilang mengingati mati menghidupkan hati. Nah, itu. Ya kan? Ini mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang sentiasa ingat kematian. Sentiasa mengingati kematian. Mungkin esok, mungkin lusa. Aku masih muda apa bilang si Faz. Aku baru berapa tahun saja umurku, muda lagi, lambat lagi Pak Walid. Nah, kelapa itu kelapa. Yang muda gugur, yang mumbang gugur, yang tua pun gugur. Mumbang tahukah mumbang? Ha? Nah, kamu orang tahukah mumbang? Mumbang apa orang tahu? Mumbang artinya belum sampai muda. Setengah orang bilang mumbang itu putih. Ya kan? Nah, belum sampai muda, dia bilang mumbang. Bagi buah kelapa, kalau orang bilang mambang, kau jangan samakan. Nah, itu kan? Yang mumbang itu pun gugur, yang muda pun gugur, apalagi tua. Itu kan? Begitulah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kamu bukan diciptakan untuk kekal. Ingatlah. Kita tidak kekal. Tidak ada yang kekal.
Begitu juga ataf daripada kamu bukan diciptakan untuk kekal dan bersenang lenang. Begitu juga kamu bukan diciptakan untuk bersenang lenang. Nah, kalau bersenang lenang itu termasuk di dalamnya syok. Nah, istilah kita kan syok. Nah, kamu bukan diciptakan untuk syok. Jelas kan? Kita bukan diciptakan untuk syok. Begitu. Bersenang lenang yang kita kaitkan dengan istilah mudahnya syok. Jadi hidup dengan penuh syok, seronok saja begitu kan. Kan? Walaupun ada, tidak boleh dinafikan bahawa hidup yang syok. Apalagi remaja seperti kamu orang. Syok saja. Mau duit, dapat duit. Jika tidak dapat duit, bohong-bohong sikit bahawa dapat duit. Mama, aku mau duit. Berapa? 200. Itu hari aku pakai sudah minggu lepas 200. Nah, ini Walid suruh beli kitab pula apa? Walid juga yang kena. Padahal Walid tidak suruh beli kitab pun. Contoh, tidak ada kena-mengena dengan yang hidup maupun telah mati. Walaupun ada kena-mengena. Kan? Jadi, ketika itu kamu orang berada di posisi syok saja. Syok. Hidup penuh dengan keseronokan. Nah, sekarang apalagi ada telefon. Kan? Maklumat di ujung jari. Mau tengok apa saja. Semua ada. Kan? Nah, di sana syok lagi. Tengok orang tidak pakai baju. Orang miskin-miskin yang tidak cukup duit untuk beli pakaian. Kan? Tengok syok semua. Syok itu, syok ini. Masya Allah. Nah, jawapan kita jumpa sudah. Kita bukan diciptakan untuk syok. Yang istilah kitabnya bersenang lenang. Istilah terjemahannya ya, bersenang lenang. Apalagi? Serta bergembira ria. Nah, itu termasuk sudah kita rangkulkan tadi kan. Bergembira ria. Bergembira ai bersukaria. Jadi, hiburan saja. Ada yang suka dengar lagu. Ada yang suka dengar macam-macam. Macam-macam. Cerita macam-macam ini mau cerita dengar macam-macam dengar. Di permukaan bumi. Di permukaan bumi ai kehidupan ini. Itu saja. Di permukaan bumi ai kehidupan ini. Nah, perhatikan, kita tidak kekal, kita tidak diciptakan sebagai makhluk yang kekal, kita tidak diciptakan untuk bersenang lenang serta bergembira ria, ai syok seronok di permukaan bumi. Nah, jelas sudah. Lalu untuk apa? Kalau begitu kita diciptakan untuk apa? Nah, Al-Quran mengajar kita. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri mengajar kita. Baginda Nabi SAW lagi-lagi banyak dalam hal untuk apa kita diciptakan mengajar kita. Dengan dalil mudah saja. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kami jadikan jin dan manusia melainkan untuk mengabdikan diri, menghambakan diri, ai mentaati Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tujuan. Kan? Jadi, apakah di dalam ketaatan itu tidak ada syok? Nah, kita belajar sudah, dalam ketaatan itu ada ujian. Ya kan? Nah, tidak ada orang syok dengan ujian. Tanya siapapun, rasionalnya, tidak ada orang yang syok dengan ujian. Melainkan para ahlillah yang posisinya posisi tinggi-tinggi semuanya. Kan? Dengar exam saja kita orang sudah mula Allah exam. Kecil. Itu kan. Nah, exam itu ujian juga kan. Ini Walid tidak sebut exam lebih kurang sebulan lebih sudah. Pada dasarnya tangguh. Exam tangguh PKP. Nah, sekarang PKP sudah masuk fasa-fasa ringan-ringan. Exam kita akan jalan semula. Gagal, pulang. Gagal jangan kasih pulang. Gagal kita suruh cop kelapa sawit belakang ni. Cop kelapa sawit. Boleh tak? Okey. Yang perempuan kita gagal, kita suruh naik pokok kelapa. Panjat pokok kelapa.
Boleh tak Sofia? Gagal exam, dendanya panjat pokok kelapa. Lepas tu kita masuk dalam buletin TV3. Perempuan-perempuan di Raudhah Khadijah Sharifah memanjat pokok kelapa. Glamour kita. Okey. Maka ubahlah ayat apa? Ubah apa? Ubahlah ai diri. Nah, diri itu menjadi objek. Ya kan? Maka ubahlah ai diri kita. Ya, sebut diri saja kita belajar sudah. Ada dua hal di situ. Sebut diri ada dua hal. Apa? Sofia? Rohaniah dan jasmaniah. Maka ubahlah diri ai rohaniah dan jasmaniahmu. Nah, kalau sekarang rohaniah dan jasmaniah kita merasakan kita seperti mau kekal saja. Merasakan syok, happy go lucky saja dalam kehidupan kita. Nah, ubah sekarang. Nah, itu maksudnya. Ubah sekarang. Kan? Maka ubahlah ai dirimu, ai rohaniah dan jasmaniahmu. Nah, apa-apa yang dibenci oleh Allah. Nah, di sana menuntut perhatian. Perhatikan diri kita. Perhatikan rohaniah kita. Perhatikan jasmaniah kita. Nah, jika ada apa-apa yang dibenci oleh Allah pada dirimu, jika ada apa-apa yang dibenci oleh Allah pada diri kita, ubahlah. Jangan dibiarkan. Begitu maksudnya. Ubahlah, jangan dibiarkan. Kerana salah satu penyakit hamba-hamba yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah membiarkan kesesatan pada diri. Ya kan? Salah satu perkara, salah satu penyakit hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, banyak huraian, banyak sebutannya. Salah satu penyakit, ada yang bilang salah satu tabir yang menghalang hubungan seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala adalah tidak mengubah kesesatan pada diri. Nah, ini berarti tidak mengubah rohaniahnya dan tidak mengubah jasmaniah. Nah, jasmaniahnya salah sudah, pun dia tidak mengubah. Rohaniahnya menyeleweng, salah, sesat, pun dia tidak mau berubah. Dia tetap begitu juga. Syok dengan caranya. Nah, di situ punca rosaknya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti mana kita istilahkan tadi, tabir yang memisah atau memutuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka ubahlah apa-apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu. Nah, kita sendiri yang tahu kan apa yang Allah benci, apa yang Allah suka. Ya, apa yang dibenci oleh Allah, itulah yang dibenci oleh Nabi. Kerana Nabi menjalankan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini berarti apa yang dibenci oleh Nabi adalah apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nah, jika Nabi mengatakan ini adalah sesuatu yang tidak bagus, maka tidak bagus pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Kalau Nabi menyatakan itu bagus, maka itu bagus pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, justru diri kita sendiri yang tahu kita berada di keadaan dibenci, perkara-perkara yang dibenci ataupun perkara-perkara yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu. Kalau asyik menari, joget-joget saja. Tidak ada nas yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala suka. Tidak ada tuntunan Nabi kita, baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang menunjukkan Allah Subhanahu wa taala suka. Tu kan? Nyanyi-nyanyi.
yang menyebabkan kita lalai kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Maka ubahlah apa-apa yang dibenci oleh Allah yang ada pada dirimu menjadi keredaannya. Menjadi keredaannya, menjadi diredai. Nah, boleh begitu saja. Ya kan? Nah, Allah benci dalam konteks kerohanian adalah sesuatu yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana Allah Subhanahu wa taala benci dalam konteks hubungan. Manakala dalam konteks perhubungan, sesuatu yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala kita lakukan. Nah, di situ Allah Subhanahu wa taala benci, ya kan? Nah, dalam konteks perhubungannya kita melakukan perkara yang tidak dilarang. Allah masih benci sekiranya tidak ada hubungan. Nah, dalam konteks perhubungan, kita melakukan perkara yang tidak dilarang oleh Allah. Dalam masa yang sama, dalam konteks hubungan, bagus kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana Allah kasih. Jelas kan? Jadi, tetap poin besarnya adalah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kau memancing, nah kita contoh memancing tadi. Allah benci sekiranya tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, sedangkan perhubungan memancing itu harus saja. Ya kan? Jadi kita memancing dalam masa yang sama hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala tetap bagus. Nah, itu menyebabkan Allah Subhanahu wa taala suka. Nah, begitu maksud mudah. Tapi kita memancing juga dalam masa yang sama kita tidak ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu menyebabkan Allah Subhanahu wa taala benci. Dan setiap yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, implikasinya adalah lara. Implikasinya adalah sia-sia. Implikasinya adalah menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Implikasinya adalah merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan lebih halus daripada itu, implikasinya adalah memburukkan rasa dan perasaanmu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bilang memburukkan. Ada ulama lebih ekstrim istilahnya bilang mematikan rasa dan perasaanmu terhadap Allah. Nah, akhirnya kita hilang perasaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ditandai dengan berdosa masih tetap biasa saja. Nah, padahal berdosa kita. Tapi biasa saja, macam tidak ada apa-apa. Nah, begitu terjadi. Engkau telah menerima perintah untuk taat kepada Allah. Engkau telah menerima, dalam teks Arabnya ada perkataan inna. Dengan maksud sesungguhnya. Jadi, teks asalnya, sesungguhnya engkau telah menerima perintah untuk taat kepada Allah dengan ucapan La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ini kita bincang sudah terakhir minggu lepas. Terakhir pengajian kita minggu lepas kita bincang sudah. Kita telah menerima perintah Allah Subhanahu wa taala, perintah untuk taat kepada Allah melalui ucapan asyhadu alla ilaha illallah. Nah, boleh ulang sudah minggu lepas. Dengan perkataan asyhadu bermakna aqsam, dengan makna sumpah, gitu kan? Nah, hakikat sumpah itu adalah persaksian. Nah, sebab itu kita pakai makna bersaksi. Nah, bersaksi, perkataan saksi itu artinya apa? Belajar sudah minggu lepas. Artinya melihat. Betul kan? Melihat. Saksi. Nah, kita pun bilang saksikan. Saksikan. Nah, saksikan sekarang. Lihat sekarang. Betul tak Pak Ustaz Sri? Maksa kan? Saksi. Masukkan baru makna melihat. Masuk imbuhan baru makna melihat. Kalau saksi saja. Saksi saja pun maknanya orang yang melihat. Betul kan? Nah, jika kau tidak melihat sesuatu kejadian, bagaimana kau menjadi saksi? Itu dalam konteks manusia, dalam konteks kita. Kau tidak melihat sesuatu kejadian,
sesuatu keadaan. Bagaimana kau menjadi saksi? Nah, berbohong kau di mahkamah, kan? Saksi bohong. Nah, berarti saksi mesti terlibat dengan sesuatu kejadian. Sama ada dia melihat atau dia mendengar, gitu kan? Sama ada dia mendengar atau dia melihat. Nah, itu saksi. Nah, sekarang aku bersaksi. Kita bincang kasih detail sikit hal ini. Tulis semula. Okey. Nah, kita bahagi sudah. Asyhadu alla ilaha illallah. Di sini diri kita, terkait diri kita. Di sini terkait agama yang kita dipertanggungjawabkan. Di sini terkait dengan tujuan kita, iaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okey, asyhadu yang mewakili diri kita cuma satu huruf saja, asyhadu. Alif itu yang mewakili diri kita. Aku bersaksi. Nah, aku di situ perkataan syahada, syahida, syahidan, nah ini bersaksi. Nah, ini yang boleh disebutkan tadi, bersaksi itu apa? Nah, jawapan kita cakap sudah pada hari yang lalu, muzakarah kita, pengajian kita yang lepas. Bersaksi itu dengan makna melihat. Bersaksi ya. Dengan makna ada 3 di situ. 1, mendengar. Nombor 2, melihat. Nombor 3, faham. Nah, itu bersaksi. Kan? Ada dalilkah terkait dengan hal ini? Ya. Apa dalilnya? Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Surah apa? Cek misi surah apa? Kasih sudah dulu. Surah apa cek? Nah, nota kau apa? Surah Asy-Syu'ara. Kalau tidak silap. Ayat berapa? Asy-Syura atau Asy-Syu'ara. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sesungguhnya pendengaranmu, penglihatanmu dan fahammu, semua itu kullu ulaika kana anhu mas'ula, semuanya akan disoal oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu berdasarkan dalil Al-Quran. Nah, semua ini terkait dengan bersaksi. Nah, kemudian jika kita mendengarnya, jika kita melihatnya, jika kita fahamnya, maka ketika itulah bilang kita ucapkan, kita lafazkan itu adalah aqsam. Istilah Arabnya aqsam dengan makna sumpah. Dengan makna sumpah. Nah, bersumpah sudah. Cuma bersaksi atau tidak, kita tidak tahu masing-masing. Tapi bersumpah sudah. Nah, jika kita bersumpah dalam keadaan kita tidak tahu, nah itu pembohongan. Itu isunya. Fahamkah? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, kita bersumpah dalam keadaan yang kita tidak mendengar, tidak melihat, tidak faham. Nah, itu adalah satu pembohongan setiap diri. Betul. Kita takut short. Fahamkah? Nah, jangan. Nah, sekarang kita lihat betul ke yang Walid cakap ini. Kita bersumpah, nah kita mengikrarkan syahadah,
tanpa kita faham, ya kan? Penghujungnya adalah faham. Betulkah itu satu pembohongan? Nah, lihat kitab kita. Bagaimanapun, walau bagaimanapun. Angkat adik pisah. Jangan letak situ. Sekejap dia tarik. Bagaimanapun, walau bagaimanapun, ucapan ini belum memberi erti bagimu. Nah, boleh jawab sudah pada kamu orang. Musannif jawab sudah. Mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jailani rahimahullah ta'ala jawab sudah kepada murid-muridnya. Nah, jika kita semua muridnya, nah ambil ini. Faham ini. Walau bagaimanapun ucapan ini. Ucapan apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Itu ya. Ucapan ini belum memberi erti apa-apa bagimu. Nah, perlukah dihurai belum memberi erti apa-apa bagimu? Boleh faham sudah dari teksnya itu kan? Nah, boleh saja disebut tidak memberi manfaat apapun kepadamu. Nah, jika ucap saja memberi manfaat sudah, Firaun yang mau tenggelam ketika Nabi Musa, ketika berdepan dengan Nabi Musa alaihissalam, yang mau tenggelam di dalam air, di dalam laut, nah dia pun mengucap syahadah. Baca saja dalam Al-Quran. Ya kan? Firaun. Ada bacakah? Firaun yang mau tenggelam, ketika mau tenggelam di dalam laut, yang terbelah, dilalui oleh baginda Nabi Musa alaihissalam dengan pengikut-pengikutnya, dengan umatnya yang selamat. Nah, ketika laut itu tercantum semula, nah Firaun yang hampir lemas ketika itu mengucap, asyhadu an la ilaha illallah. Macam mana bunyinya dalam Quran itu? Al-Quran menyebutnya. Ya kan? Ada. Ternyata ucapan itu tidak memberi manfaat. Ucapan itu tidak memberi manfaat. Kepada siapa? Kepada Firaun yang mengucapkannya. Nah, di sana kita sebut sudah tadi, ucapan ini belum memberi arti apa-apa bagimu. Nah, maksudnya ucapan ini belum memberi manfaat bagimu. Nah, kita pun belum mendapat manfaatnya. Itu perbincangan di sisi ilmu tasawuf ya. Nah, kalau di sisi ilmu fiqh, kau ucap 2 kalimah syahadah, kau Islam sudah. Ya kan? Maka kita pun berjumpa dengan orang Islam minum arak. Islam dia apa? Kenapa? Dia mengucap 2 kalimah sama saja macam kita. Akhirnya kita berjumpa dengan orang Islam seperti itu. Kita berjumpa dengan orang Islam yang tidak mau menerima salat. Kita berjumpa dengan orang Islam yang bulan puasa tidak melakukan puasa padahal tidak ada uzur yang syar'i dan sebagainya. Kenapa? Mereka bersandarkan kepada mengucap 2 kalimah syahadah. Dan mereka mengatakan, merasakan bahawa mengucap 2 kalimah syahadah itu sudah meliputi semua hal. Nah, padahal mengucap 2 kalimah syahadah itu sebagai ikatan tambatan kita dalam konteks fiqahnya, kau masuk Islam, bilang gitu kan, masuk Islam. Nah, ini hakikat. Bagaimanapun ucapan ini belum memberi arti apa-apa bagimu. Nah, ini untuk kita sangat penting untuk kita pegang dan fahami. Nah, jadi kalau kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah tanpa kita faham, nah perhitungannya dengar, lihat dan faham. Itu perhitungannya. Tanpa kita faham, nah itu tidak memberi apa-apa arti kepada kita. Jelaskah? Yang sama saja, kalau dalam soal fiqahnya, kau cukup 13 rukun salat, nah sah sudah salatmu kan? Nah itu dari segi fiqahnya. Tapi kalau kau melihat dari segi tasawuf, kau salat betul 13 rukun, tapi akal dan hatimu kemana-mana perginya, misalnya kan? Nah, termasuk lara di dalam salat, salat yang lara, nah sia-sia juga kan? Nah itu. Sama saja dalam konteks kita berbincang ini. Dari segi fiqahnya, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, Islam sudah. Nah boleh menikah sudah dengan orang Islam.
Dengan misi. Tapi dari segi adabnya, nah ini yang kita bincang sekarang, belum memberi arti apa-apa sekiranya kita tidak memahami. Nah itu. Jelaskah? Nah, ulang 2 kali 3 kali sudah di situ. Nah, bagaimanapun ucapan ini belum memberi arti apa-apa bagimu, walaupun engkau telah menerima perintah untuk taat kepada Allah dengan ucapan itu. Ucapan ini belum memberi arti apa-apa bagimu sebelum kamu melengkapinya dengan hal-hal yang lain. Sebelum kamu melengkapinya dengan hal-hal yang lain. Nah, di sana kita kaitkan dengan apa yang Imam Ghazali rahimahullah ta'ala ajar. Kemarin kita bincang tentang itu. Nah, bagaimana mau melengkapi selepas ucapan 2 kalimah syahadah itu, bagaimana atau cara apa, bentuk apa kita mau melengkapi. Nah, itu yang kita sebut alif, sin, lam, alif, mim. Demikian kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala dalam Ihya Ulumuddin. Nah, itu cara kita mau melengkapi. Apabila kita mengucapkan 2 kalimah syahadah, berarti kita bersumpah untuk taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sumpah itu berada di dalam apa semalam disebut? Aksara, askara, aksara. Aksara, alif, sin, lam, alif, mim. Nah, ada semuanya di sana. Seolah-olahnya ada semuanya di sana. Secara spontan, nah, jika ditanya orang, nah, kita mau melengkapkan diri kita sebagai orang yang mengucapkan 2 kalimah syahadah. Nah, apa yang perlu kita lakukan? Nah, lakukan ikut alif, sin, lam, alif, mim. Nah, seolah-olahnya begitu. Nah, kalau kau bilang nanti saya cari kitab dulu ya, mungkin kau tidak sempat jumpa dengan dia. Mau mengajar dia, mau menceritakan kepada dia. Nah, sebut saja yang ada di dalam alif, sin, lam, alif, mim. Sama ada Melayu maupun Arab atau apa saja. Nah, itulah. Apa? Itu apa? Pelengkap. Nah, kita istilahkan, ambil istilah pelengkap kepada ucapan 2 kalimah syahadah kita. Ya kan? Nah, kau masuk Islam saja. Kau masuk Islam berarti kau masuk 5 perkara itu. Kau perlu terlibat dengan 5 perkara itu sebagai pelengkap kepada ucapan syahadahmu. Apa? Iman ma'a adabil mu'minin. Yang kedua, salamatul ummah wal musyarakah wal bilad. Yang ketiga, lam luzumul ihsan fi kulli makani waz zaman. Yang keempat, ummatul ijabah fid dunya wal akhirah. Dan yang kelima, mautu bi husnil khatimah. Nah, itu pelengkapnya. Bolehkah? Jadi seolah-olah bila kita mengucap 2 kalimah syahadah, ucap saja 2 kalimah syahadah, kita katakan kalimah syahadah ya, syahadah ya. Ucap saja syahadah. Nah, pelengkapnya ada 5 di situ. Alif, sin, lam, alif, mim. Nah, itu pelengkapnya. Alif, sin, lam, alif, mim. Itu pelengkap 2 kalimah syahadahmu. Jelaskah? Nah, oleh tidak mau tulis lagi, Pak. Banyak sudah menulis. Okey. Ucapan ini belum memberi arti apa-apa bagimu sebelum kamu melengkapinya dengan hal-hal lain. Nah, oleh tunjuk sudah hal-hal lain itu apa? Nah, itu. Itu secara ringkas ya. Bukan secara struktur. Secara ringkas begitu. Okey. Iman adalah ucapan dan tindakan. Nah, dia kaitkan langsung dengan iman adalah ucapan dan tindakan. Nah, kita sebut sudah di sana iman ma'a adabil mu'minin. Nah, Syekh mursyid kita mau mengaitkan dalam ucapan kita itu terkait dengan iman. Dia mau menyatakan itu. Kan? Mursyid kita Maulana Abdul Qadir Jalani rahimahullah ta'ala mau menyatakan bahawa ucapan itu terkait dengan iman. Nah, itu pertamanya. Yang kedua terkait dengan tindakan. Nah, kita bilang saja begini dalam konteks ilmu tasawuf. Ucapan itu terkait dengan hubungan dan terkait dengan perhubungan.
Nah, itu lebih jelas. Ya kan? Iman mewakili hubungan. Kemudian dia bilang sini tindakan kan? Dan tindakan itu adalah perhubungan. Nah, jelas sudah. Sedangkan hal itu termaktub di dalam alif, sin, lam, alif, min. Huruf yang pertama alif, iman ma'a adabil mu'minin. Itulah dia. Iman dengan adab-adab orang yang beriman. Nah, jangan kita beriman tapi tidak dengan adab orang beriman. Habis kau beriman dengan apa? Beriman dengan adab orang putih. Itu kan? Beriman dengan adab orang putih. Ini pun satu hal juga. Nah, datang hari lahir, Pak. Happy birthday to you. Tiup lilin-lilin semua. Yang itu kalau tidak dibuat macam mau mati sudah. Sembayang tidak. Masya Allah. Okey. Nah, iman adalah ucapan dan tindakan. Apa dhabit Mumizi? Jadi kau nampak itu ya? Faham itu ya? Nah, jadi kalau kau mau sebut iman, nah kau mau faham satu sisi itu silakan. Tapi sisi kita ilmu tasawuf, iman itu adalah gambaran hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, manakala tindakan dalam hal iman itu adalah gambaran perhubungan. Nah, dua hal saja. Yang tidak akan diterima katanya, yang tidak akan diterima dan tidak bermanfaat bagimu jika engkau gandingkan ia dengan kemaksiatan. Nah, artinya hubungan dan perhubungan, ganti dari iman dan tindakan itu tadi ya. Hubungan dan perhubungan yang ada pada kita tidak akan diterima. Nah, hubungan kita dengan Allah tidak diterima, perhubungan kita dengan Allah tidak diterima, dan tidak bermanfaat bagimu, bahkan tidak bermanfaat. Kerana iman ada manfaatnya, Islam ada manfaatnya, gitu kan? Nah, perhubungan ada manfaatnya, perhubungan ada manfaatnya. Kita belajar sudah semua orang dari kitab Futuhul Ghaib. Betapa pentingnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala yang nantinya mempengaruhi jasmaniah kita, mempengaruhi tingkah laku kita. Nah, kita belajar semua sudah itu. Jika bagus hubungan kita dengan Allah, maka nanti perhubungan kita, tingkah laku kita akan jadi bagus. Nah, semua itu kita belajar sudah. Jika tidak bagus hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, nah nanti mempengaruhi tingkah laku kita pun jadi tidak bagus. Mau salat susah, mau itu susah, degil, cakap tidak mau dengar, suruh yang baik dia anggap, kan? Kita suruh buat yang baik dianggapnya macam kita suruh terjun dalam lubang, macam-macam. Okey. Jadi katanya yang tidak akan diterima dan tidak bermanfaat bagimu, bahkan tidak bermanfaatnya, jika engkau gandingkan ia dengan kemaksiatan. Nah, maksudnya jelas. Sekiranya kita dalam berhubungan dengan Allah, dalam hubungan dan perhubungan kita dengan Allah, ya, kita gandingkan dengan kemaksiatan, campur aduk, gandingkan campur aduk. Nah, itu istilah Al-Quran. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan kamu campur adukkan. Wala talbisu. Ta dhamir mudhara'ah, kembali kepada kamu dengan makna kamu. Wala talbisul haqqa bil batil. Jangan kamu campur adukkan dalam dirimu yang hak dan yang batil. Nah, itu. Jika engkau gandingkan ia dengan kemaksiatan. Nah, perkataan kemaksiatan datang dari maksiat. Maksiat apa maknanya?
Nak rantau. Jangan suara perempuan, aku mau suara jantan itu. Ha. Ha? Derhaka. Derhaka apa implikasinya? Ha? Tadi kau sebut apa? But. Kau marah dengan aku, kau beli but? But saja kau sebut. Ha? Derhaka apa implikasinya, Fas? Dosa apa implikasi selanjutnya? Ha? Apa? Apa yang di dunia, apa yang di akhirat? Ulang. Di dunia jadi apa? Serabut, makngut, pakngut, lagi, dan lain-lain. Nah, di akhirat jadi apa? Jadi apa? Di akhirat masuk ke azab neraka. Masya Allah. Boleh menikah sudah, Fas? Ada yang mau buat menantu kah? Kau ni. Okey. Allah, Walid ulang-ulang baca ya. Mudah-mudahan masuk ke kepala Walid, masuk ke hati Walidnya. Iman ai hubungan adalah ucapan dan tindakan ai perhubungan. Ini dua hal yang pada dasarnya perlu disatukan. Begitu. Jadi iman tidak memadai dengan cakap beriman. Tapi perlu ada tindakan. Al-iman bil amal. Nah begitu. Tanda iman itu boleh dilihat pada amal. Sampai begitu falsafahnya. Okey? Nah, jadi kita tukar makna ini kepada makna yang lebih relevan dengan kita sedang belajar. Iman mewakili hubungan. Dan tindakan ay amalan mewakili perhubungan. Nah, hubungan dengan perhubungan adalah sesuatu yang tidak boleh dipisahkan. Kau ada hubungan dengan Allah, tapi kau tidak ada perhubungan dengan Allah. Nah, itu bohong namanya. Kan? Kau ada hubungan dengan Allah, kau akan melaksanakan apa yang namanya alat-alat perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Terutamanya solat. Selepas mengucap 2 kalimah syahadah kita bilang kan, solat dan seterusnya. Nah, jika kau solat pun tidak, pada dasarnya kau tidak punya perhubungan dengan Allah. Dan pada hakikatnya kau tidak punya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jelas sudah. Okey? Jadi katanya iman dan ucapan disebut sudah tadi yang tidak akan diterima dan tidak bermanfaat bagimu. Artinya hubungan dan perhubungan itu tidak akan diterima oleh Allah dan tidak memberi manfaat kepada kita apapun jika engkau gandingkan. Nah, gandingkan ai apa? Apa dhabitmu rantau? Gandingkan. Campur adukkan. Nah, jika engkau gandingkan ai campur adukkan ia apa? Dhamir itu. Ia iman, ia hubungan dan perhubungan. Nah, ia ai hubungan dan perhubungan yang kita sudah tukar kepada tafsir sesuai dengan kita tadi. Jika engkau gantingkan ia ai hubungan dan perhubungan dengan kemaksiatan. Nah, itu kita bilang campur aduk tadi. Jadi kita campur aduk. Kemaksiatan itu adalah batil. Berdasarkan kepada firman Allah. Nah, boleh tulis firman Allah lagi sekali. Mudah-mudahan kamu orang ingat. Wala talbisul haqqa bil batil. Bil batil. Ada kan? Wa taktumul haqq. Selanjutnya. Wala talbisul haqqa bil batili. Okey. Ada ayat selanjutnya. Dan jangan kamu ini kamu. Ta di sini mewakili kamu, huruf mudhara'ah. Okey, wala talbisul haqqa bil batil dan jangan kamu campur adukkan perkataan la bisa, la basa, la bisa juga diterjemahkan dengan makna pakaian. Kan? Itu di antara terjemahannya. Nah, kita bilang campur adukkan. Wala talbisul haqqa yang hak benar ataupun kebenaran bil batil dengan batil, yaitu kita jangan pakai kebenaran di sini ya.
baik dan buruk. Nah, itu lebih sesuai dengan terjemahan kita. Baik dan buruk. Nah, jangan kamu campur adukkan dalam dirimu. Kamu di situ adalah diri kita. Jangan campur adukkan dalam diri kita baik dan buruk. Nah, kecuali nanti kita belajar di bawah nanti. Kan? Kerana kesalahan manusia memang tidak dapat lari daripada salah dan silap. Itu tidak dapat lari. Al-insan la yakhlu 'anil khati wan nisyan. Tetapi salah itu ada dua bentuknya. Nah, belajar sudah. Ya kan? Nah, cuba cerita dua bentuk salah. Mimi, kau cerita Mimi dengan suara jantanmu. Nah, jadi apa bentuknya? Kan dua bentuk boleh bilang. Nah, kau bilang kesalahan dengan kesilapan itu satu bentuk saja. Nah, Walid jugalah. Akhir sekali tanya ke murang pun Walid juga yang kena jawab. Aduh. Apa Lina, kau tahukah? Itu bah. Kau yang boleh menikah. Kau jangan menikah, Mimi. Nah, jadi kau pandai mau kona pula. Kau potong di kona, bahaya kau tahu kah? Mau potong-potong di jalan street, okey? Di kona kau jangan potong. Kona biar Mizi, biar Rantau, Jul, Anjung, Bang Akil saja, ha? Okey. Nah, ada dua. Satu namanya kesalahan yang disengajakan. Dan satu lagi nama kesalahan yang tidak disengajakan. Nah, senang saja kan? Nah, kalau kau jawab betul tadi, aku kasih 10 markah percuma saja. Periksa kau lulus terus. Kan? Okey. Tadi ada kesalahan yang disengajakan dan ada kesalahan yang tidak disengajakan. Nah, oleh itu terkait dengan hal kita tadi, elakkan kesalahan yang disengajakan. Nah, itu. Oleh kerana manusia tidak dapat lari daripada salah dan silap. Nah, berarti tetap ada kesalahannya, tetap ada kesilapannya. Tapi jangan disengajakan. Nah, itu. Apa maksud disengajakan? Kau sendiri yang mencari untuk melakukan kesalahan-kesalahan itu. Nah, yang itu kita elakkan. Wala talbisul haqqa bil batil, jangan kita campur adukkan di antara buruk dan baik. Nah, yang namanya kesalahan yang disengajakan, nah itu yang buruk. Jadi apakah kesalahan yang tidak sengajakan itu baik? Nah, tidak juga baik. Tapi yang tidak disengajakan itu ada rukhsahnya dalam perbincangan para ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, begitu kan? Okey. Jadi katanya yang tidak akan diterima dan tidak memberi manfaat bagimu jika engkau gandingkan, campur adukkan ia hubungan dan perhubunganmu dengan kemaksiatan. Nah, jangan. Yang namanya maksiat artinya derhaka. Yang dimaksudkan dengan derhaka adalah percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul secara ruhaniyah dan jasmaniyah. Dhabit itu ya. Nah, itu pertambahan maklumat baru kamu orang. Nah, sebelumnya kita bilang percanggahan saja kan. Yang namanya derhaka itu percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Itu saja. Nah, yang ini sampai di sini kita tambah maklumat itu. Kembangkan dia. Nah, sebarang percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul secara, nah itu pertambahannya, secara ruhaniyah dan jasmaniyah. Nah, jangan ada penderhakaan dalam bentuk begitu. Percanggahan dengan Allah, percanggahan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jika kita tidak tahu, nah itu satu hal. Sekiranya kita tahu, nah jangan bercanggah-canggah. Walaupun kita syok saja kan, syok saja tidak solat, syok saja tengok orang miskin yang tidak cukup baju itu, tidak cukup kain itu kan. Nah, miziba itu. Dia seorang yang pandai mengasihani orang lain. Dia mempunyai jiwa
Orang panggil apa Ustaz Azri tu? Pengesian. Hebat. Dia kesian. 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 Tak cukup baju. Okey. Jika engkau gandingkan, campur adukkan ia hubungan dan perhubungan dengan kemaksiatan. Nah, jelas sudah di sana. Kesalahan, nah itu yang kita bincang tadi. Kita mendahului teks apa? Kesalahan, nah jika kita campur adukkan dengan kesalahan, kesalahan yang mana? Kesalahan yang disengajakan. Nah, itu dhabitnya. Jadi jangan campur aduk dengan kesalahan yang disengajakan. Adapun kesalahan yang tidak disengajakan, nah itu memang terkait dengan sifat ataupun tabiat lemahnya manusia. Dengan, nah ada apa? Lihat saja orang itu cantik, keram. Nah itu tabiat manusia kan. Mau buat macam mana? Walid pun macam tu. Ya, sudah tentu aku pun macam itu, bah. Sebab itu kularang anak-anak ini, jangan kamu orang dedahkan aurat kamu orang. Faham tak? Nah, itu Walid. Nah kalau kau tengok Mizi, lagi-lagi kau geram, betul kan? Astagfirullah. Nah jadi beringat, yang namanya perempuan. Okey. Dan katanya, dan menentang Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksiat itu lain ya, kesalahan itu lain ya, menentang Allah itu lain. Nah, menentang Allah itu macam mana? Nah, menentang Allah Subhanahu wa taala itu dalam perbincangan para ulama adalah termasuk juga bercanggah dan sebagainya yang kita sebutkan tadi. Nah, lebih berat menentang Allah Subhanahu wa taala itu adalah tidak meyakini bahawa agama Allah Subhanahu wa taala, yakni Islam itu membawa kebaikan kepada manusia. Jelaskan. Tidak meyakini bahawa apa yang ada di dalam agama Allah Subhanahu wa taala itu membawa kebaikan kepada manusia. Nah, dalilnya apa? Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Dalil. Surah apa, ayat apa? Walid mana ingat? Semua kamu orang mau suruh ingat pening lah. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Apakah kamu berpegang dengan sebahagian daripada kitab, ai majmu' minal hukmi? Apakah kamu berpegang dengan sebahagian daripada hukum-hukum? Wa takfuruna bi ba'd, dan kamu kufur sebahagian yang lain. Kamu engkar sebahagian yang lain. Nah, kan? Jadi perkataan kufur, perkataan engkar yang diterjemahkan daripada perkataan kufur, nah itu yang terkait dengan menentang. Nah, tahu dia ini hukum Allah, tahu dia ini peraturan Allah, tahu dia ini syariat Allah. Nah, dia tidak meyakininya. Nah, itu menentang. Jadi kemudian baru dibincangkan oleh para ahli tauhid, menentang dengan akal, menentang dengan hati, menentang dengan lidah dan sebagainya. Ya kan? Nah, menentang dengan lidah itu perkataan. Nah, keluar perkataannya, hukum ini tidak sesuai, tutup aurat ini tidak sesuai, ketinggalan zaman dan sebagainya. Nah, maka itu menyebabkan dia jadi murtad. Kan? Nah, contohnya begitu. Paham tak? Nah, implikasi menentang itu lebih besar daripada implikasi kemaksiatan dan kesalahan. Jadi jangan kita langsung berada di situ menentang. Kan? Nah, walaupun keadaan ini menunjukkan kepada kita begitu banyak hamba-hamba Allah yang menjadi penentang Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai-bagai teori, berbagai-bagai andaian dan sebagainya. Kan? Allah Maha tahu, kita jahil, kita tidak tahu. Mudah-mudahan Allah SWT memberi petunjuk kepada semuanya. Okey. Nah, Walid ulang ayatnya ya. Iman ai hubungan adalah ucapan dan tindakan ai perhubungan. Nah, itu menggambarkan kesatuan.
yang tidak akan diterima dan tidak bermanfaat bagimu jika engkau gandingkan apa tadi? Campur adukkan ia dengan kemaksiatan, kesalahan dan menentang Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksud mudahnya, jika ada dalam diri kita menentang Allah, jika ada dalam diri kita kesalahan yang disengajakan, jika ada dalam diri kita kemaksiatan, kan? Nah, di sana hubungan kita dan perhubungan kita dengan Allah tidak memberi manfaat apa-apa. Nah, itu maksudnya. Allah, ya Allah. Takut bangkit di depan Allah Subhanahu wa taala nanti sia-sia hidup kita. Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Siapa yang beramal demikian. Nah, yang kita sebutkan tadi, beriman dengan separuh dia setuju, separuh yang lain dia tidak setuju. Sebahagian dia yakin, sebahagian yang lain dia tidak yakin. Dengan sifat menentang itu tadi kan. Nah, takut jika berlaku begitu, fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum, siapa-siapa di antara kamu yang bersikap demikian, nah bersikap begitu, illa khizyun fil hayatid dunya, maka hidup di dunia jadi sia-sia saja. Nah, apa yang maksud hidup dunia jadi sia-sia? Kalau dia ada sembahyang sia-sia. Kalau dia ada puasa sia-sia. Dia ada ibadah apapun itu sia-sia. Ada kebaikan itu semuanya sia-sia. Nah, itu maksudnya. Sia-sia artinya tidak memberi manfaat kebajikan pada kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Fama jazaa'u man yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya, melainkan sia-sia dalam kehidupan dunianya di dunia. Wa yaumal qiyamah, manakala di hari kiamat, yuradduna, dihumbankan dia ila kepada asyaddil azab yang sangat pedih. Allah. Nah, jadi kita takut itu kan, Sofia? Kita takut hidup di dunia kita menjadi sia-sia. Nah, kenapa sia-sia? Nah, kerana itu. Kerana adanya menentang Allah Azza wa Jalla. Kerana adanya kesalahan-kesalahan yang disengajakan. Kerana adanya kemaksiatan yang berterusan. Nah, itu menyebabkan hubungan kita tidak diterima. Menyebabkan perhubungan kita tidak diterima. Masya Allah. La haula wa la quwata illa billah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampunkan kita, memberi kasih sayang kepada kita untuk tidak berlaku seperti ini. Okey. Malahan kamu sentiasa melakukan hal itu seperti itu, Masya Allah. Ini teguran daripada musannif mursyid kita. Malahan katanya, kamu sentiasa melakukan hal seperti itu. Malahan kita sentiasa melakukan apa? Menentang Allah Azza wa Jalla. Melakukan kesalahan-kesalahan yang disengajakan. Melakukan kemaksiatan-kemaksiatan yang berpanjangan. Nah, mungkin kan? Bilang Syekh. Allah. Malahan kamu sentiasa melakukan hal seperti itu. Betulkah? Nah, kita masing-masing muhasabah diri. Kita yang tahu menjawabnya. Betulkah kita? Ya kan? Paham, Jul? Nah, Jul saja kau yang tahu diri kau sendiri. Walaupun Walid tahu sikit saja diri kau. Kan? Rantau pun kau yang tahu diri kau sendiri, rantau kan? Walaupun Walid tahu sikit saja diri rantau. Anjung pun serupa juga apa? Semua orang. Semua orang yang namanya anak-anak muridku ini. Nah, bolehkah share sikit rantau? Sikit saja kau share. Apa yang namanya kemaksiatankah, kesalahankah menentang Allah yang pernah kau lakukan dulu-dulu kala? Share sikit saja apa? Nah, Walid nanti share apa yang Walid buat. Adakah? Tiada kan? Alhamdulillah. Kau ada Mizi? Ada? Yang namanya apa tadi? Yang namanya kemaksiatankah? Yang namanya kesalahan yang disengajakankah? Yang namanya menentang Allah Azza wa Jalla? Adakah? Ada. Adakah? Walid pun ada. Rantau seorang saja yang tiada. Jul, kau ada ke Jul? Tiada. Kau pun tiada juga. Alhamdulillah. Nah, Anjung lagi tiada apa dia? Jadi kita ada dua orang yang bersih, dua orang di sini.
Hai, tiba-tiba keluar banyak. Masya Allah. Tadi kau bilang tiada. Jul. Tinggal seorang saja Pak Jul. Jadi kita suruh Jul jadi imam sekejap lagi Pak. Karena dia yang paling bersih Pak kan. Nah Jul, kami semua terpalit sudah dengan ini semua Jul. Kau seorang saja. Jadi sudilah kau jadi imam kami Jul. Banyak juga. Nah banyak sudah sekarang. Allah ya Allah. Nah mudah-mudahan Allah ampunkan kita semua ya. Semua. Nah jangan ada satu orang pun di antara kita yang bilang aku tiada dosa. Jangan. Karena Nabi SAW bilang itu sombong namanya. Kan? Sampai sahabat tanya, kalau begitu engkau sendiri wahai Rasulullah apakah berdosa? Iya kata Rasulullah, aku juga insan yang berdosa. Nah sisi mana? Sisi dia sebagai manusia biasa. Itu kan? Jadi kalau Nabi SAW dari sisi manusia biasa ada kesalahannya. Sisi Nabi itu lain kan? Sisi kenabian, kerusulan itu lain. Sisi manusia biasa, dia pun dengan penuh sedar diri, ada kekurangan, ada kesilapan. Nah kita yang menjadi umatnya, yang jauh 1400 tahun lebih dengan Nabi SAW mau bilang bersih, suci murni, macam pakai Exion, macam pakai apa? Aku pun tidak tahu kan? Mau bilang bersih, nah, jangan. Nah, karena itu siapa yang bilang dia suci bersih itu adalah kesombongan. Nah, tidak ada. Okey. Malahan kamu sentiasa melakukan hal seperti itu katanya. Apa? Seperti itu apa? Meninggalkan solat. Allah. Meninggalkan solatnya. Kita tidak tinggal solat, tapi solat kita tidak jaga kan? Nah, Walid mengakui bahwa itu. Jadi jika kamu orang tidak mau menjadi murid, silakan saja. Isi borang balik ke Sabah. Pak. Karena Walid tidak layak menjadi guru. Kenapa? Walid sendiri tidak menjaga solat. Nah, itu jujur saja. Lambat solat. Betul kan Jul kan? Nah kau menjadi saksi kan Jul? Aku plaster dengan kau di situ. Jam 6 baru aku turun solat, betul kan? Nah. Macam mana mau kira itu? Meninggalkan solat. Nah, di sini bilang meninggalkan solat. Meninggalkan, termasuk meninggalkan puasa. Tidak membayar zakat dan meninggalkan amal kebajikan. Nah ini semua ini semua misal, ini semua contoh-contoh kemaksiatan, kesalahan dan menentang Allah Subhanahu wa taala. Contoh-contoh, boleh faham ke? Nah, mungkin itu berlaku kepada kita. Nah, sedar-sedar ada orang yang solat umurnya 30 tahun baru dia solat. Nah, berarti daripada akil balik sampai di umurnya 30 dia melakukan kemaksiatan, dia melakukan kesalahan yang disengajakan, dia menentang Allah Subhanahu wa taala, gitu kan? Nah, ada orang yang umur 60 belum solat lagi. Nah, berarti sepanjang daripada akil balik sampai umurnya 60, dia melakukan kemaksiatan, kesalahan, menentang Allah Azza wa Jalla. Nah, begitu. Masya Allah, la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allah, ya Allah. Jadi mudah-mudahan kita termasuk orang yang tidak termasuk orang yang meninggalkan salat. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah kasih kita kekuatan untuk menjaga salat. Mudah-mudahan persekitaran yang kita bangunkan ini nantinya akan membantu kita untuk menjadi orang-orang yang menjaga salat. Nah, tinggal kita tidak tinggalkan Jul kan? Kan Mizi kan? Cuma kita lambat saja jam 9, jam 10 gitu kan? Nah, itu pun tidak bagus Pak Mizi. Ya, kau jangan pikir itu bagus. Kan? Betul kan Jul kan? Nah. Jadi yang bagusnya apa? Yang bagusnya solat dalam waktunya. Nah, itu tidak dapat dinafikan. Seperti mana baginda Nabi SAW bersabda, sempurnakanlah solatmu. Yang dimaksudkan sempurna itu adalah jasmaniah, rohaniah dan jasmaniah. Sempurnakanlah solatmu. Para ulama mentafsirkan dengan makna sempurnakanlah rohaniah dan jasmaniahmu dalam solat. Nah, kalau rohaniahnya begini, kalau jasmaniahnya, nah termasuk waktu solat itu. Nah, perlu kita jaga. InsyaAllah. Ini PKP pun selesai sudah. Nanti kita jalan balik kita punya program pengajian. Yang satu hari 17 kitab. Kenapa?
Kenapa fast? Kau macam pening-pening saja. Nah, kita mengaji satu hari 17 kitab. Mau pecah kepala kah? Mau nanah telinga kah? Nah, kita biarkan saja. InsyaAllah. Puasa, bilangnya meninggalkan puasa dan tidak membayar zakat. Jangan perkataan membayar ya, mengeluarkan. Jadi perkataan yang paling wajar sama ada konteks fiqh maupun konteks kita ilmu tasawuf. Nah, mengeluarkan zakat, bukan membayar. Dan meninggalkan amal kebajikan. Nah, lepas ini mudah-mudahan kita tidak meninggalkan lagi amal kebajikan. Nah, amal kebajikan di sini maksudnya kebaikan-kebaikan. Ya, apa yang namanya baik itu yang kita buat, Mizi ya. Yang namanya tidak baik itu jangan, Mizi. Okey? Nah. Ya, janganlah kau bermertua-mertua sekarang ni. Aku tidak ada duit mau kasih, Pak. Nanti dituntutnya padaku. Ni anak ustaz ni, si Mizi ni, kenapa? Mengurat anak saya. Macam mana mau buat ni? Kita kasih menikah. Mizi, kau ada duit? Saya ada duit, Walid. Mampus, Walid juga yang kena. Kau jangan cari pasal, Mizi ya. Kalau kau mau cari pasal, kau baik-baik dengan Pak Cik Napia, Pak Cik Jaafar, Ustaz Asri, kau baik-baik dengan dia orang, ha? Okey. Nah terus, jika demikian katanya. Jika demikian. Nah, kenapa tiba-tiba datang dengan jika demikian? Jika demikian dalam bahasa Arab dipanggil tanbih lil isyarah. Nah, nanti kamu orang belajar ya. Perlu belajar itu. Tanbih lil isyarah. Kan? Jika demikian dengan makna mahzufnya adalah oleh itu. Nah, oleh itu kan isim isyarah. Sebab itu dia panggil tanbih lil isyarah. Jika demikian, nah, berarti sama saja hukumnya, hukum ayatnya dengan isim isyarah. Berarti ada faktanya. Nah, jika demikian, apa faktanya di sana? Ucapan dua kalimah syahadah kita. Itu faktanya. Jika demikian, manakah manfaat syahadatain atau pengakuan yang sudah engkau ikrarkan itu? Nah, jadi, bukan. Jika demikian, merujuk kepada apa? Jika demikian, merujuk kepada kemaksiatan, kesalahan, menentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, itu. Dhabit ya, dhabit, jangan tidak dhabit ya. Nanti kamu orang tidak tahu muraja'. Nanti baca kitab tidak tahu muraja' itu salah. Disiplin baca kitab, nah perlu tahu muraja'nya. Nah, jika demikian ai apa? Campur aduk itu tadi kan? Campur aduk dengan kemaksiatan, kesalahan, menentang Allah dengan hubungan dan perhubungan. Manakah manfaat syahadatain? Manakah ai di manakah? Jadi manakah itu dia pasif. Di manakah manfaat syahadatain? Atau pengakuan yang sudah engkau ikrarkan itu? Nah, di mana manfaatnya? Dan maksud di mana manfaatnya ialah maksud kepada di mana manfaatnya ialah di mana benarnya aksammu, seolahnya begitu. Di mana benarnya sumpah kita? Di mana benarnya persaksian kita? Jelas kah? Dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sebab itu langsung ya, Walid langsung sebut. Kita belajar minggu lepas. Nah, kita sebut bersaksi di sini. Bersaksi di sini dengan makna melihat. Nah, kemudian melihat itu dengan apa? Bukan melihat dengan mata kasar. Nah, melihat dengan akal dan hati. Yang istilahnya adalah satu musyahadah. Yang kedua mukasyafah. Nah, musyahadah dengan mukasyafah ini terhasil dari apa? Musyahadah dengan mukasyafah ini terhasil dari apa?
Bang Arif, nampak macam nak jawab macam ni? Nah, jawab terus. Terhasil dari apa Bang Arif? Nah, untuk mencapai makna bersaksi ni. Asyhadu, mencapai makna asyhadu ni, aku bersaksi. Nah, kita mesti melihat, kerana bersaksi itu dengan makna melihat. Nah, melihat di situ terkait langsung dengan apa yang kita telah pelajari, musyahadah dengan mukasyafah. Musyahadah dengan akal, musyahadah dengan akal, mukasyafah dengan hati. Nah, terkait langsung. Berarti musyahadah itu terkait dengan akal. Mukasyafah terkait dengan hati. Nah, sekarang untuk musyahadah dengan mukasyafah ini, apa di sini? Keluarkan suara lelakimu. Lelaki Melayu terakhir. Ilmu. Settle. Nah, sampai sudah ke kemuncaknya di sana kan? Nah, ilmu. Sebab itu tanpa ilmu engkau tidak akan memahami apa itu asyhadu. Apa itu syahadah? Kau tidak akan faham. Ini atas sebab itulah untuk menjadi Islam, untuk menjadi beriman, berislam dan berihsan, atau kita pakai satu istilah saja, berislam, Islam. Seperti Imam Ghazali sebut, kita sebut sudah di sana. Nah, tidak dapat tidak melainkan dengan belajar ilmunya. Tidak dapat tidak. Nah, jika tidak belajar, nah kami belajar. Mungkin begitu. Tapi kami belajar begitu-begitu saja. Nah, begitu-begitu tidak boleh diterima. Karena pelajaran mesti dengan yakin. Ya kan? Ilmu itu mesti sampai kepada yakin. Adapun ilmu yang tidak menyampaikan kita kepada yakin, maka ilmu itu dalam bahasa mudahnya was-was. Termasuk dalam syubhah. Okey. Allah ya Allah. Kemudian katanya, apabila kamu sudah mengucapkan la ilaha illallah, bermakna kamu telah mengaku. Dhabit di situ, marking di situ perkataan mengaku. Apabila kamu sudah mengucapkan la ilaha illallah, bermakna kamu telah mengaku. Mengaku ai istilah usuluddin kita pakai ya. Ini istilah terjemahan. Nah, kalau istilah usuluddin, mengaku ai menyungguhkan dan membenarkan. Dua istilah besar, dua istilah penting itu. Itu adalah istilah ilmiah ya. Jadi sila dhabit. Nah, jangan ada yang tertinggal. Jadi apabila kita mengucapkan dua kalimah syahadah, nah di sana berarti kita sudah apa? Kita sudah mengaku kan? Dibilang itu mengaku. Nah, mengaku itu istilah terjemahan, bilang sudah tadi, istilah terjemahan, mengaku. Nah, bila kita mengucap dua kalimah syahadah berarti kita telah mengaku. Mengaku itu apa? Nah, sekarang kita kaitkan dengan istilah usuluddin. Membenarkan dan menyungguhkan. Ini teks begitu kan? Membenarkan dan yang kedua menyungguhkan. Nah, satu, dua. Nah, itu makna kepada mengaku. Kita pinjam istilah daripada usuluddin. Nah, kerana apa? Kerana kalimah syahadah itu terkait dengan iman. Langsung. Kan? Pintu kepada mengamalkan Islam. Hakikatnya dia terkait dengan iman. Nah, sebab itu sah kalimah syahadah itu kita yakin. Nanti kita belajar syaratnya. Apabila kamu sudah mengucapkan la ilaha illallah, bermakna kamu telah mengaku. Nah, mengaku apa? Ah, itu. Mengaku, bukan mengaku apa ya? Mengaku membenarkan dan menyungguhkan. Nah, dia ada konsepnya di sana ya.
membenarkan dan menyungguhkan. Di mana membenarkan dan menyungguhkan itu menjadi syarat kepada beriman. Okey? Nanti kita bincang tentang itu. Ditanyakan lagi, wahai orang yang mengucap, nah kita kan, wahai orang yang mengucap, kita di situ. Jangan pandang orang lain, kita. Wahai orang yang mengucap apa? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Apakah kamu mempunyai bukti? Nah, sekarang mursyid tanya kita. Kita tanya sama-sama kita adakah buktinya dengan apa yang kita ucapkan itu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kau punya bukti kah? Sebab kau mengaku sudah kan? Mengaku. Kau mengucapkannya berarti kau mengaku. Kau mengaku dengan bukti atau kau bohong-bohong mengaku? Nah itu maksudnya. Kalau kau mengaku tidak dengan bukti, nah berarti pengakuanmu itu adalah satu kebohongan. Jelas? Jadi pertanyaan Syekh kepada kita, nah kita bertanya sama-sama kita, apa buktinya yang kita mengaku tidak ada Tuhan yang disembah melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu adalah pesuruh Allah? Apa buktinya? Faham tak? Nah, maka sebab itu yang kita gunakan strukturnya tadi ya, bersaksi. Nah yang kau bersaksi berarti melihat itu dengan akal dan hati, yang kita istilahkan musyahadah dan mukasyafah, itu kan? Nah, itu bukti. Buktinya kau dapat di sini nanti. Buktinya kau dapat daripada ilmu. Faham tak? Ilmu bukan bukti, ilmu hanya maklumat. Ilmu hanya maklumat. Buktinya nanti akan berlaku di akalmu dan di hatimu. Jelas kah? Nah itu. Apa yang berlaku di akal dan di hatimu nanti, kesatuannya bilang yakin. Betul? Kesatuan di antara akal dan hatimu, at the end, penghujungnya disebut yakin. Tapi ada syaratnya di sana kan? Lihat Fathur Rahman. Aduh. Muka surat 11. Baca Mizi, apa di bawah sekali? Surat 11 ke 10? 10. Nah, di bawah sekali apa? Nah, akalmu membawa kepada faham, hatimu membawa kepada yakin. Kemudian gabung faham dengan yakin, itu syuhud. Syuhud itu dengan makna syuhud, syahadah, syahidan, bersaksi. Salahkah aku ajar kamu orang? Kamu orang yang salah apa? Tidak mau paham-paham. Aku ajar betul sudah. Paham gak? Nah, paham bagus, Pak. Jadi apa baca Mizi? Nomor 1 apa? Nomor 1 apa? Faham. Okey. Nomor 2, yakin. Nomor 3, syuhud. Nah, syuhud inilah yang menjadi asyhadu. Jelas ke? Nah, selama mana engkau tidak syuhud, maka asyhadumu adalah bohong. Jelas? Selama mana engkau tidak syuhud, asyhadumu adalah satu pembohongan. Nah, itu berdasarkan kepada ilmu ya. Adapun urusan Allah kita tidak tahu. Ilmu. Nah, sebab itu syarat untuk mengesahkan syahadah itu ialah engkau faham. Nah, itu pertama. Kau faham apa yang kau ucap? Jelas kah? Kita sudah faham. Sebagian ulama mengatakan bahawa faham di sini adalah apa ya? Adalah maklumat. Kemudian yakin di sini adalah akal. Syuhud di sini adalah hati.
Nah, ada yang mentafsirkan begitu. Nah, tafsiran itu tidak penting. Yang kita faham sekarang struktur bagaimana berlakunya asyhadu. Nah, itu yang penting. Nah, bertitik tolak dari faham. Macam mana mau faham? Nampak kah? Itu yang bilang tadi, ilmu. Ilmu akan mengajar sampai kau faham. Ilmu akan membawa kau kepada faham. Ilmu akan membawa kau kepada yakin. Dan ilmulah yang akan membawa kau kepada syuhud. Nah, apabila itu berlaku, nah berarti akal dan hatimu bersatu sudah. Musyahadah dan mukasyafah berlaku sudah. Nah, kau bersaksi. Kenapa? Kau sudah memiliki bukti. Jelas kah? Nah, ketika kau memiliki bukti, berarti mengakumu itu adalah membenarkan dan menyungguhkan. Faham kah? Jam berapa sudah? Lapar nasi sudah ni. Orang tua-tua bukan beli lama-lama lapar nasi. Nah, apabila kamu sudah mengucapkan la ilaha illallah, bermakna kamu telah mengaku. Apa dhabitmu, Lina? Fairy tale? Mengaku, membenarkan dan menyungguhkan. Nah, berarti itu. Nah, sekiranya kita mengucap la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, misalnya, tanpa kita mengaku, membenarkan dan menyungguhkan. Nah, di situ apa artinya? Mengucap dua kalimah syahadah kita. Ya kan? Tidak ada arti apa-apa kan? Nah, kerana itu, Acai boleh mengucap dua kalimah syahadah. Acong boleh mengucap dua kalimah syahadah. Acai, Acong, Rama, Sami. Nah, siapa-siapa saja boleh mengucap dua kalimah syahadah. Faham tak? Nah, Walid pernah berjumpa dengan seorang. Bukan berjumpa, memang kawan saja. Kenal. Cuma tidak rapat saja. Nah, mengucap dua kalimah syahadah ini jadi kebiasaan saja. Dia hidup dengan orang Melayu, bersembang di kalangan orang Melayu semua. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu jadi kebiasaan dia saja. Nah, di Kuala Ketil orangnya. Simpang mau ke Parit Panjang. Nah, kamu orang mana tahu Kuala Ketil kan? Tahu kah? Jangan bohong dengan Walid, Pak. Mesti kamu orang tahu. Ronda habis sudah kamu orang. Mesti mamamu yang bawa. Aku tahu bah itu. Kan? Nah, jadi kita bilang sudah tadi, ucapan dua kalimah syahadah yang tidak bermanfaat. Kalau Al-Quran menceritakan Fir'aun mengucapkan dua kalimah syahadah. Dan banyak lagi dalil-dalil lain. Jadi kita takut, kita bimbang, kita termasuk di dalam orang yang mengucapkan dua kalimah syahadah. Ya kan? Tanpa mengaku. Tanpa menyungguhkan dan membenarkan. Kenapa? Kerana kita tidak mempunyai bukti. Nah, itu yang kita takut. Faham kah? Kita tidak mempunyai bukti. Nah, kau punya bukti di mana? Sedangkan kau tidak mukasyafah. Sedangkan kau tidak musyahadah. Nah. Ya kan? Apalagi kau mengaji pun tidak misalnya. Nah, kau ambil bukti di mana? Jelaskah? Okey. Kemudian kata musannif, ditanyakan lagi, wahai orang yang mengucap, apakah kamu mempunyai bukti? Nah, ini soalannya. Apakah kamu mempunyai bukti? Kau punya bukti kah? Nah, sebab bukti itu milikmu. Kau akan melihatnya sendiri dengan akal dan hatimu. Begitu kan? Dengan musyahadah dan mukasyafahmu. Nah, begitu. Kalau ada, apakah buktinya? Datang pertanyaan itu. Kalau ada bukti, apa buktinya? Yang kau menerima, kau mengaku, kau membenarkan dan menyungguhkan Allah Subhanahu wa taala itu yang berhak disembah. Tidak ada yang lain selain daripada Allah Subhanahu wa taala yang berhak disembah. Dan apakah buktinya? Jika ada, engkau mengakui bahawa baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah penunjuk Allah Subhanahu wa taala yang perlu diikuti. Apakah buktinya? Gitu kan? Nah, buktinya itu nantinya akan mempengaruhi akal dan hatimu. Jelas sudah? Nah, itu syarat, itu kaedahnya.
Kemudian kata musannif, bukti pengakuan itu ialah mematuhi segala perintah dan menjauhi segala larangannya. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Jadi bagi kita sambung nanti. Break mengejut. Lapar nasi, perutku menyanyi lagu keroncong sudah. Wallahu a'lam. Mana ada soalan kah? Mangkil. Kuat sikit mangkil. Keluarkan suara lelakimu. Sebagai lelaki Melayu terakhir. Jadi mengingat masa lepas itu jika mampu mendokongmu untuk memberi kebaikan kepadamu. Contohnya kau teringat dulu kau buat dosa, kau beli nombor rekor, ya Allah ampunkanlah aku ya Allah. Jadi kau teringat contohnya, itu kau teringat. Nah itu mendokongmu untuk menjadi lebih baik. Nah itu bagus, silakan. Tapi maksud teringat kau syok, tulis nombor syok, jadi itu yang tidak bagus. Faham tak? Jadi fokus kita sekarang dan akan datang. Maksudnya supaya kita lebih baik daripada apa yang telah berlalu. Sedangkan yang berlalu itu mungkin buruk. Kita katakan begitu. Faham Anggil? Nah, cuma kita ambil yang telah berlalu itu sebagai sesuatu yang mendorong, bilang istilah lain motivasi. Sebagai motivasi kita untuk menjadi lebih baik. Nah itu. Faham kah? Boleh nampak kah? Nah itu contohnya. Nah, yang lain pula mungkin dulu-dulu dia buat kesalahan-kesalahan begini. Nah, dia kenang-kenang kesalahan itu, dia merasakan bersalah, insaf dan sebagainya. Nah, itu bagus. Tapi kalau dia kenang-kenang kan dia syok saja. Syok kan. Naik bas, ramai-ramai berebut-rebut, picit punggung orang. Misalnya, contoh apa? Tidak ada kena mengenai hidup maupun telah mati. Nah, jadi kalau terkenang itu kau syok. Nah, itu salah. Nah, itu maksud mudahnya. Okey? Okey, Mangkil? Lain soalan adakah? Ada. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Allahumma rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq. وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. أقم الصلاة.